because whatever kind they put on, about a third of it goes into the plant, less on some crops, and it's mostly taken up in this form, not the form that was applied. Okay. مهما كنت بتضيف النيتروجين سواء في صورة يوريا أو في صورة نترات نشادر أو نترات كالسيوم أو نترات بوتاسيوم، في الآخر هي بتتمثل وبتروح وبتدي صورة نترات. فالصورة اللي أنت بتضيفها مش هي الصورة اللي بتأثر في الدخول أو التمثيل في النبات. في الآخر كلهم بيشتغلوا على إن يتكون داخل النبات نترات. Okay, if you can prevent the conversion of nitrogen from one form to another form, and one of the first things that you can prevent loss. أول حاجة في إن أنت لو منعت تحول النيتروجين من صورة لأخرى، أنت بالتالي بتمنع صورة كبيرة من صور الفقد. So you can look at some of the research on this, but if you can keep nitrogen into a form which is more stable, like amine, you can prevent volatilization into the sky and leaching into groundwater. هنا لما أنت بتضيف النيتروجين في صورة ثابتة، هنا بتمنع بطريقة مباشرة الغسيل وكمان الفقد عن طريق الغاز اللي هو اتكون غاز نيتروجين. So first point is you can use less. بالتالي انت هتستخدم اقل. طالما انت قللت صور الفقد انت ممكن تضيف نيتروجين اقل للتربه. If every kilo goes into the plant, then every dollar is feeding the plant. يبقى كل كيلو بتحطه بيروح للنبات، وكل دولار بتصرفه او كل جنيه بتصرفه بيروح للنبات. Which is better for the environment, better for the farmer. ده طبعا ده كويس للبيئه وكمان للمزارعين او المستثمرين في المجال الزراعي بيوفروا فلوس. So number one, we can use less. أول حاجة إحنا هنا ممكن نستخدم كميات أقل. Now, okay, let's see the products that we're going to talk about today use a type of nitrogen called amine, NH2, which is the same kind of nitrogen that plants are made out of. Okay. هنا هنتكلم عن المنتج بتاعه، المنتجات بتاعته بتحتوي على الامين الصوره NH2، ودي اللي في الاخر بعد ما بتكون نترات في النبات بيكونها امين عشان يكون بروتين. فهو بيعتبر بيتكلم على الشكل النهائي اللي هيمثله النبات في داخله. It's stabilized so that the bacteria that live on the plants and in the soil don't feed on it and turn it into other forms. بيقول لك الشكل ده ثابت، فبالتالي لا البكتيريا اللي في النبات ولا الميكروبات اللي في النبات ولا في التربه تقدر تستفيد منه بحاجه. Okay, that's the least interesting thing about it, but that's how it works. What we can do with this is interesting. دي اقل حاجه ممكن نستفيدها من المنتج، ودي بنبدا بيها. ان هم الميكروبات ما تاخدوش ما تستمثلوش. Okay, I'm going to talk now about why we should concern ourselves with different types of nitrogen. We discussed earlier that we put one form into the soil, but the plants mostly get nitrate. Okay. If that didn't happen, okay, if the plants got the kind of nitrogen that we fed them, you would see different responses to what we observe when we apply things. I'm going to teach people why that is now. هنا بتكلم ليه؟ احنا بنتكلم على الاشكال المختلفه، لان انت لما بتدخل الصور كلها المختلفه بتدي في الاخر نترات، لكن لما بتدخل هو صوره معينه للنيتروجين ثابته فالنبات هنا هيستجيب استجابه مختلفه مش اللي انت بتشوفها من النيتروجين العادي. لما بتدخله بصوره معينه فالنبات يستجيب ليها بصوره معينه غير اي اضافه بتضيفها في الاخر هي نترات فكله بيتساوى في الاخر. لكن الصوره دي لا هو بيوجه فيها استخدام النيتروجين. Okay. Different kinds of nitrogen processed by the plant in different places and using different chemical processes. كل النيتروجين مستخدم في اماكن مختلفه من النبات وليه ميكانيزم مختلف وعمليه كيميائيه مختلفه بيستجيب لها النبات بطريقه برضه مختلفه. Okay. To do this, the plant has to use energy in the form of carbon. عشان يعمل كده النبات لازم يستخدم انرجي من جواه وبيحرق كربون عشان يعمل الصور دي.
Carbon is also a nutrient. الكربون برضو ده حاجة غذائية للنبات. When you you take the water out of a plant, the single most abundant thing in a plant is carbon. أكتر حاجة موجودة حرة موجودة في النبات هي الكربون. As farmers, to do our job, we're using a plant to take carbon from the sky and turn it into fruits. أكبر عملية بيقوم بها النبات اللي بياخد الكربون من الجو وبيحوله لثمار. Using photosynthesis. عن طريق تمثيل الضوء. The nitrogen, the calcium, all of these other things that we apply to help the plant take carbon from the sky and turn it into a crop using photosynthesis. Everything that we do to make that more efficient helps us to grow bigger crops. كل العناصر اللي بتضيفها في التربة كالسيوم أو غيره بيبقى نتيجة للتمثيل الضوئي عن الكربون وبياخدها ويمثلها جوه النبات ودي عملية مهمة جدا. Now, carbon might be free because it comes from the air, but the plants are sometimes limited in how much they can access and it can limit their growth. ربما ان الكربون حر وكميه كبيره جدا في الجو لكن هي كميه معينه بيقدر تخش بيها النبات فلازم نحافظ على الكميه دي. So in a climate like we have here, with soils like we have here, with water quality like we have here, to save water, farmers restrict access to the atmosphere by closing stomata so they don't lose water, and that limits access to atmospheric carbon. في ظروف عندنا خاصة في الجو اللي عندنا وكمان قلة المية الموجودة فبيخلي النبات بيقفل الصغور بتاعته فبالتالي عن طريق كده قفل الصغور هو بيقلل نسبة الكربون اللي بتدخل فهو كل القصة عايز يقول نحافظ على الكربون اللي في النبات. Now, just like when I take my children to a shop and just like when I take my children to a shop, if I have $50 in my wallet, okay, and they want some things, I can spend that $50 on one thing or on another thing, but not on multiple things. I have a budget. Plants have a budget for carbon. They can spend it on growing, they can spend it on processing things, on metabolism. How the plant uses that budget determines how fast it's able to grow. هو بيدي مثال جميل جدا لما بيتكلم مع اولاده ان هو معاه $50 عايز يشتري بيهم حاجه فالمفروض يحافظ على $50 يشتري بيهم الحاجات معينه اللي هيستفيد بيها. النبات المحفظه بتاعته هي الكربون بتاعه فالمفروض الكربون اللي جواه يستخدمه في الانتاج مش يستخدمه في بروسيسنج داخل النبات. لو انت ضفت حاجات والنبات عايز يشتغلها يمثلها كتير فبالتالي بيهلك من فلوسه او من مخزونه في العمليه دي لكن هو عايز كل الكربون يتجه للانتاج وليس للعمليات الفسيولوجيه داخل النبات. Okay. Now, I can't do anything about what my children spend, but we can look at what plants spend. اوكي هو مش هيقدر يبص نتكلم على اولاده وبيصرف ازاي لكن نقدر نتكلم عن النبات بيستهلك الطاقه دي ازاي. Now, different types of nitrogen use different chemical processes to be processed by the plant and turned into protein. كل شكل من اشكال النيتروجين بيختلف جواه العمليه داخل النبات. So, when a plant takes in a molecule of nitrate, takes this in the root, it has to transport it to the leaf, and there it has to use a series of chemical processes, nitrate reductases, to turn this into an amino acid, which the plant is made out of. لما النبات يمتص النيتروجين عن طريق الجذور بيبقى مضطر لازم يوديه للورق وللورق يبدأ يمثله بالطريقة دي لحد ما يوصل لأحماض أمينية أو حمض أميني في الآخر. كل دي بروسيسنج طويلة بيعملها داخل الأوراق. This is not a very efficient process. دي عملية مش بكفاءة يعني فيها صور حاجة يعني. It takes 1.2 grams of carbon to take the nitrate from the soil to the leaf. 1.2 كربون عشان ياخد الكربون من الجذور للأوراق. It takes 6.2 grams of carbon to convert it to an amino acid. و6.2 كربون عشان يحول النترات دي لامينو اسيد.
So for every gram of protein, for every gram of plant that we produce, في كل جرام من البروتين او كل جرام من النبات بيبنيه from a molecule of nitrate, من جزيء نيتروجين we must use 7.4 grams of carbon from the sky. بيستهلك حوالي 7.4 كربون جاي من السماء. This is growth limiting when it's hot, when it's dry, when there's salt. It limits how fast the plant can grow. ده طبعا تحت الاستريسز دي العمليه دي تبقى محدوده، تحت الضغوط العمليه دي تبقى محدوده. So what happens is it stacks up in the leaf waiting to be processed until the plant has the resource to turn it into something it can use. هنا بيضطر النبات ينتظر كتير لحد ما العمليه دي تتم وصوره احماض امينيه عشان يبدا يشتغل. Okay. Other forms of nitrogen, completely different. بعض الانواع من الاشكال الثانيه من النيتروجين بتشتغل بطريقه مختلفه. Okay, if a plant takes up an amine molecule, هنا لو اشتغل ياخد الامين it takes 0.6 grams of carbon to transport it into the roots. بياخد 6 من 10 مش مكمل زي تحت طاقه كربون عشان يدخلها الجذور. It does not need to be transported to a leaf. They're processed in roots in a different place. هنا حته مهمه جدا، هنا مش محتاج الاميد ان يطلع للاوراق، هنا بيشتغل في الجذور، فبالتالي مش هينتج طاقه عشان او يستهلك كربون عشان يطلعها للورق. And it takes far less energy because it's starting here. هنا بيقلل الطاقه اللي بيحتاجها لان هي صوره بسرعه تبقى امين، حمض امين، فبالتالي ما فيش تحويل هنا بروسيسنج خالص. So the plant can use more of its budget for other things like photosynthesis. طبعا انت كده بتوفر الطاقه اللي في النبات ان تستخدمها في حاجات ثانيه غير تحويل النيتروجين لامين. طب ما حضرتك الشركات دول اللي هم ال NH2 وال NH4 التكنولوجيا بتاعتهم تفرق ايه عن سلفات النشادر واليوريا؟ ما هم هيقول لحضرتك ما دول بدون ماشي. Okay, yeah, I understand. NH4 is also quite low. Okay, it's a very short process to convert from an NH4 to an NH2. بيقول لك برضه ال NH4 ده حاجه قصيره برضه بتروح بسرعه لل NH2. The problem is it doesn't stay as an NH4, it turns into an NO3. هي المشكله ان هو مش هم يفضل بشكل NH4 عشان يتحول NH3، هو بيفقد كتير منه. So this is, so far as academic, you don't see it in reality when you put a bag of fertilizer on the plant takes up the NO3. دي بيعرفوها الاكاديميين اللي بيدرسوها، لكن انت ما بتشوفهاش، انت لما بتضيف بتشوف الامونيا بس تاثيرها على النبات، لكن ما بتشوفش صور الفقد الثانيه من الامونيا. انا اقصد ان الاستيمات بتاع حضرتك NH2 امين. ايه فرقه عن اليوريا اللي NH2؟ ثابت ما بتمثلش في التربه، النباتات الميكروبات ما بتاخدوش، بيخش كله كامل للنبات. Okay. Now, he asked you please to back to the previous slide. No problem. This is all on our website. بيقول لك دي موجودة على الموقع. مش مشكلة. Okay, now why are we interested in how? معلش يا جماعة الصوت معلش. Now, why are we interested in how a plant uses carbon? Because if it doesn't use it properly, it doesn't grow properly. Now, we're looking at some experiments that we did at our agricultural college that we're based at in the UK. This is chlorophyll, so it's how well the plant's photosynthesizing. سمعت الصوت بعد إذنكم. الصوت ده بره. Okay. There's plenty of time for questions if people want. اوكي هنا بيتكلم ليه احنا مهتمين قوي بالصور وتوفير الطاقه اللي بيستخدمها النبات، وهنا بيتكلم في الاول على محتوى الكلوروفيل في النبات لان كله في الاخر بيشتغل على الكلوروفيل. Okay, what we're looking at here is exactly the same quantity of nitrogen but applied in different forms. هنا نفس كمية النيتروجين بنضيفها، دي تجربة لحد في الجامعة معاه، كلهم كميات واحدة من النيتروجين بس بأشكال مختلفة. And what we're seeing here is absolutely typical, okay? You apply urea or calcium nitrate or ammonium nitrate. There's very little difference initially because it takes a while. The plant's taking up mostly nitrate, so really the same, even though it's been applied differently.
and it has to wait a few days to process it. So initially, photosynthesis can drop or flatline. When we're using stabilized amine and the plant's taking it up in the form, photosynthesis increases. هنا بيقول لك بالرغم ان احنا استخدمنا اشكال مختلفه من النيتروجين، لكنها في الاخر بتتمثل بشكل نترات داخل النبات. فاول ما بتخش النبات الكلوروفيل بيهبط، مستوى الكلوروفيل لان النبات كل الطاقه بتاعته متجهه ازاي يمثل او يحول النيتروجين اللي دخل جواه بطريقه هو يستخدمها، فبيحصل دروب لمستوى انتاج الكلوروفيل. لكن مع اللونه بيزيد معاه او بيشتغل معاه الكلوروفيل، ما بيهبطش وبيستمر في الزياده معاه. Okay, that was chlorophyll content. ده عن الكلوروفيل. This is chlorophyll fluorescence. So same experiments. This is how well the chlorophyll is working. No statistical difference with the standard forms of nitrogen. Large increase in photosynthesis with fluoride. هنا بنتكلم على الاشكال المختلفه تانية في التمثيل الضوئي، ان هنا مفيش فروق داله احصائيه بين الاشكال المختلفه للنيتروجين للمستوى التمثيل الضوئي، لكن مع اللونه مستوى التمثيل الضوئي بيعلى جدا. It sounds abstract when you're talking about things that you can't see, when you're talking about photosynthesis. But you have to remember that it's the photosynthesis that drives growth, okay? That drives the things that plants are made out of. And there's a direct relationship between better photosynthesis and better growth. Here we're looking at fresh weight. 1 week after treatment. No growth, lower growth, no growth, significant increase in growth. هنا طبعا علاقة مباشرة بين التمثيل الضوئي اللي بيزيد ومعدل العمليات اللي داخل النبات. وطبعا هو ربط هنا نسبة المادة الجافة لاستخدام الصور المختلفة. هنا بيقول لك مفيش نمو، هنا مفيش نمو، هنا مفيش نمو ظاهر، هنا النمو ظاهر جدا نتيجة طبعا عملية التمثيل الضوئي. كل ما عملية التمثيل الضوئي تتم بكفاءة كل ما النبات يشتغل في النمو بكفاءة. And you can see after 12 days بعد 12 يوم هنا الفرق واضح جدا بين نمو نبات ونمو نبات تاني. وطبعا بياخد نفس الكمية. The plant's been able to grow more because it hasn't been wasting its time turning something from one thing into another. It's been able to get on and grow. هنا بينمو بطريقة أفضل لأن هو مش مضطر يحول حاجة لحاجة عشان في الآخر ياخد المنتج. هو هنا بيخش دايركت على الإنتاج أو النمو. Different plants. We've got lots of things on it. Okay, so that's point number 2. Point number, we'll recap. دي كانت رقم 2. هنا رقم 3. Point number 1, we waste too much nitrogen. If we get more into the plants, then we can spend our money better. دي بيراجع هو تاني المرة الأولى إن إحنا بنقلل صور الفقد، فبالتالي نقلل صور فقد فلوسنا. Okay, point 2. Not all nitrogens are the same in how easily the plant can process them. If we do it in a more efficient form, the plant can grow more efficiently. مش كل الصور بتتاخد نفس الشغل اللي ليها للنبات، فلو كل ما استخدم صورة أفضل للنبات كل ما نكون وفرنا طاقة داخل النبات. Okay, point number 3, which we're going to get onto now, is the most interesting one. إحنا هنخش على النقطة الثالثة اللي هي أهم واحدة. Okay. The type of nitrogen a plant receives dictates where the plant grows. على حسب نوع النيتروجين اللي بيستقبله النبات على حسب العضو ايه اللي هيزيد. Okay, we call this process growth partitioning. هنا بيقول يعني تقسيم أجزاء النبات حسب النيتروجين اللي بيتضاف. Okay. Find a way to explain this. As a plant takes on food and creates photosynthesis, كل ما النبات it starts to grow. كل ما النبات ياخد غذاء عشان يعمل تمثيل ضوئي هو النبات هنا بينمو. It can grow in one place or it can grow in another place. ممكن يشتغل من مكان في مكان أو في مكان تاني. The plant has to choose where to allocate this resource, where it grows. النبات هو اللي بيختار ازاي يوجه النمو ده في انهي جزء. Okay. Different forms of nitrogen make the plant
produce different phytohormones. كل شكل من اشكال النيتروجين بيتخلي النبات يطلع شكل مختلف من الهرمونات. When a plant takes in nitrates, لما النبات ياخد نترات as we discussed, they accumulate in the leaf waiting to be processed. بيراكمها في الاوراق منتظره انها تشتغل او النبات يمثلها. There is a direct link between the quantity of nitrates building up in a leaf and the quantity of a phytohormone that's produced called an auxin. هنا في علاقه مباشره من الكميات اللي بيراكمها النبات نترات في الورق من تراكم الهرمونات الفايتو هرمونز اللي هي بتبقى اكسينات في الاخر. Okay. Amine nitrogen اما الامين نيتروجين is processed in the roots as discussed. بيتم تمثيله في الجذور زي ما قال. As amine nitrogen builds up in a root, the plant makes more of a different hormone, a hormone called a cytokinin. هنا النبات لما بيمثل النيتروجين دي حته مهمه جدا يا جماعه. النبات لما بيمثل الامين داخل الجذور هنا الهرمون اللي بيطلع مختلف اما يكون سيتوكاينينات. Okay. How fast the plant grows is a function of how many phytohormones the plant is producing. كل ما النبات ينمو بسرعه ده معتمد على قدره النبات على انتاج الفايتو هرمونز الهرمونات النباتيه اللي هي الأكسين. Okay, but where a plant grows is about the balance of those hormones. كل النبات بيتجه نموا بناء على الاتزان بين الفايتو هرمونز دي الهرمونات بتاعت النباتيه. Now, if we observe wild forms of plants, if we look at the side of the road and we see the plants that aren't cultivated, we'll see they don't grow very much because they don't have very much food. اوكي لو احنا بصينا على النباتات البريه هنلاقي النباتات البريه ما بتنتجش للطول لان هي بيكون الغذاء فيها اقل. And for 50,000 years since we've started to cultivate plants as farmers, we've been applying more food to get them to grow more quickly. هنا بعد 50 سنه و50 سنه بدينا نزرع ونضيف غذاء للنباتات فالنباتات بدات تنمو اطول. But ever since the first farmer ده اول put manure on a plant, we've been changing the shape of the plant. ده ساعتها كان اول المزارعين القدام لما كانوا بيحطوا اسمده هنا كان بيغير في شكل النبات. So we start to grow the plant, but it stretches the plant because the plant's producing an overabundance of one hormone because it's got an overabundance of one form of nitrogen. هنا النبات لما انت بتضيف له الاسمده دي هنا بيتجه ان ينتج هرمون واحد فبالتالي بياخد شكل لواحد بس الاشكال اللي هي. So we see a classic nitrogen response is an auxin response increasing apical dominance. هنا لما بتحط الاسمده النيتروجينيه التقليديه اما ينتج اكسينات في النبات فالنبات بيتجه للسياده القميه ودي مهمه جدا بالنسبه لنا ان لما بنحط الاشكال التقليديه بتاع النيتروجين النبات بيتولد جواه السياده القميه. So as we start to increase nitrogen, we increase height. كل ما نزود النيتروجين كل ما نزود الارتفاع بتاع النبات. We increase vegetation. بنزود النمو الخضري. The roots go deep, but they don't branch. اللي هنا النمو جذور بيبقى وتدي تحت ما بيبقاش بالعرض. We see an increase in internode length. كمان السلمات بتطول. And the growth is predominantly at the top in the vegetation. والسيادة بتاع النمو أو النمو ظاهر قوي جدا في القمة في النبات من فوق. That's not usually what we're harvesting. ده اللي مش بنحصده، يعني احنا ما بنحصدش ورق ونمو خضر. So as farmers, we have to fight with our crop. We want it to grow big, but if we apply too much nitrogen, it grows big in the wrong place and it causes problems with fruit development. هنا الصراع بين المزارعين والنبات ان هو اول ما بنضيف له النيتروجين هو النبات بيبقى اكبر في النمو الخضري لكن مش ده اللي بيحصل بيه على الثمار. So we're fighting with our crop. احنا كده يعني بنعكسه، يعني احنا بنعاكس النبات بتاعنا. Okay. مش لمصلحته يعني. If the plant has access to
a more balanced selection of nitrogen forms, the plant starts to grow in different places. Okay, so in response to a need, plants don't allocate growth to vegetation, they allocate growth to reproductive growth and root development. So it encourages growth in a different place. هنا بقى بيقول لك لو احنا استخدمنا صورة تانية وهي صورة الأمين للنبات، هنا التوجيه بتاع شغل النيتروجين بيشتغل على التفريع وعلى الإظهار وعلى ان الجذور تشتغل بالعرض. So we can influence where the plant grows. لما تضيف كمان بصورة مستدامة. هنا ممكن نأثر على طريقة نمو النبات عن طريق الصور اللي بتضيفها للنيتروجين. These pictures are of potatoes. There's more research on potatoes than EFAS, but the principle is the same on crops. هم عملوا معظم الابحاث بتاعتهم على البطاطس، لكن نفس النظام بيشتغل على النباتات المختلفة. Okay. We don't feed the plant till they'll stay small, but they'll have a compact shape. هنا ما بنتغذيش النبات ان هو يطول، احنا بنخليه ياخد كومباكت ويفرع يعني متكدس. You start to increase nitrogen, the plant starts to grow taller and more leafy at the top. هنا لما احنا بنحط الصور العاديه بالنيتروجين، هنا النبات بينمو الاطول وبيبقى النمو بتاعه لفوق. Classic nitrogen response. ده الاسمده التقليديه او الاستجابه للاسمده التقليديه. What I'm trying to get over is that is not a nitrogen response, that is a nitrate response. ده في الواقع مش استجابه للنيتروجين، جت من تاثير النترات الصوره اللي بيمثلها النبات جوه. What you really want is the plant to grow more evenly, the same amount of growth, but more of it's allocated to the roots, to the side shoots, and to flower and fruit development. هو بقى هنا الهدف بتاعنا ان احنا نطلع نبات يكون فيه تفريع كتير، يكون فيه جذور كتير، يكون فيه ثمار كتير. ده هو الهدف بتاع الشغل بتاعه او هدف اي حد. Okay, so we're going to have a look at some experiments where we play with this form of nitrogen to change where the plant grows. هنا نبص على بعض التجارب عشان نشوف تأثير المختلف للنيتروجين بيروح فين. This is a bioassay from our laboratory in the UK. Same amount of nitrogen. نفس الكمية بتاع النيتروجين. Both supplied as amine, stabilized but unstabilized. نفس الاثنين امين، both are امين. Yeah, but one's not stabilized. واحد فيهم مش من الصورة بتاع الثابتة. الاثنين صورة اميدية اللي بيستخدم هنا وهنا، بس الصورة ثابتة وصورة مش ثابتة. Back to the first point, what you put on isn't what goes into the plant. هنا نرجع للنقطة الأولى، مش كل اللي تضيفه هو اللي بيروح للنبات. Okay, so when we stabilize the nitrogen, look at the difference in the roots. هنا لو احنا لما نحط الصورة الثابتة من النيتروجين، هنا شوف شكل النيتروجين، شكل الجذور بيبقى شكلها ازاي. It's also grown more at the top. وبرضه بتنمو فوق لفوق أكتر. That's because more nitrogen has gone into the plant, so it's been able to grow more. هنا عشان كمية أكبر دخلت النبات، وليس كمية أكبر ضفناها للتربة. But the shape is better. The ratio of top to bottom is more balanced. You need always more root than top. هنا بيقول لك بس طريقة النمو بتاع النبات أفضل. هنا في اتزان بين النمو الخضري والنمو الجذور، فبالتالي ده بينعكس في الآخر للقمة. Okay. يعني ايه الصورة الثابتة؟ الصورة اللي هو عملها ليه؟ هيقولها. نعم. They asked about what you refer for stable nitrogen because they need Stable, okay. Stable is the chemistry that we use in our product to stop it turning from amine into other things. هي الكيمياء اللي مستخدمينها هم في منتجاتهم ما بيحولش الاميد لحاجه ثانيه خالص. دي شغلهم يعني شغل الشركه بتاعتهم. اوكي ده بالصوره الثابته، ده مكتوب بالصوره الثابته. Yeah, without stabilization, you apply the amine, but the plant gets nitrate. هنا لما بتضيفها بالصوره دي النبات بياخدها كامله ويحولها لنيتروجين. Okay. This is another experiment. What I'm trying to show here is دي تجربه ثانيه. it's proportion. You're getting more
growth, but more of the growth is allocated to reproductive growth, in this case flowers, and less to leaf. So as you increase the amount of stabilised amine, the whole plant grows more, but there's very good هو بيقول لك اللون ده ملوش علاقه بالتلوين في الاخر، لكن هو معاه كمان في لونه بوتاسيوم موجود في المنتجات ده بيحسن اللون متخصص على اللون. انا لو استخدمت حرف الجمع مش مشكله منه. If he used lono, it was about particular about lono to until harvest. Yes, it's different, okay? I know on fruit farming that are terrified of using nitrogen closer to harvest because it makes the plant grow. Yes, too much leaf and it takes a resource away from the fruit. Yes, this continues to feed the fruit. حتى لو استخدمته للنهايه، اوكي؟ حتى لو استخدمته للنهايه هو هيتوجه لتغذيه الثمار مش تغذيه النمو فقط. If there's any more questions, we understand. I'm happy to. بيقول لحضرتك لو في حد عنده سؤال هو هيبقى موجود في القاعه تحت في المكان العرض بتاع المنتجات، ومرحبا بكم في اي وقت.